Mae dros 1,500 bobl ifanc wedi dod yma i gystadlu yng Gala Nofio genedlaethol yr Urdd 2016. Mae rownd rhanbarthol wedi bod, a mae rownd terfynol ar fin cychwyn. Dwy fedal air rownd o ddod i'r rhys. Pa gystadlaethau nes ti drio yn nhw? 100 metr cefn a 100 metr rhydd. Pa mor bwysig ydy dod i gystadlaethau fel hyn? Mae'n pwysig iawn oherwydd gwneud ffrindiau a chi'n cael llawn o hyder. Pa glwbiau eraill wyt ti'n nofio iddyn nhw? Nes i nofio i Cymru yn Medi. Faint o ymarfer sy'n mynd i fewn i nofio ar y lefel uchel yna? Bron bob dydd. Fi'n neud llawer o ffitrwydd hefyd, fel 2 waith yr wythnos. Sut dath i heddiw, Catrin? Good, diolch. Nes i ennill y ras brogau blwyddyn 90. Dwi'n paratoi tua 10 awr yr wythnos lawr yn y bae, so o'n i'n hapus iawn i ennill. Iowan, sut canlyniad ges di heddiw? Nes i ail yn y 100 metr rhydd a trydydd yn y 100 metr pwysala. Be sy'n mynd drwy'r feddwl di cyn y ras mawr yma? Dwi'n trio meddwl fel i wneud fy ngorau a hefyd i fel mynd mor gloi dwi'n gallu a fel i trio meidi pawb arall. Fath o'n amlwg weithio chdi heddiw do? Ie. Llongyfarchiadau? Diolch. Siwan, ti wedi teithio'n bell iawn i ddod yma i gystadlu heddiw, o lle ti wedi dod? Dwi wedi dod o ysgol Tryfan sy'n Fangor. Wyt ti wedi gystadlu mewn gystadleuaeth fel hyn o'r blaen? Do, dwi wedi dod bob blwyddyn ers blwyddyn 4. Sut wyt ti wedi gwneud yma heddiw? Ges i ail yn y 100 metr cefn. Felly, llongyfarchiadau mawr Siwan yn falch o chdi ddod yr holl ffordd felly. Llongyfarchiadau mawr i chdi rhys, ti wedi ennill 2 ras yma heddiw. Diolch. Pa stroc ti'n meddwl dy'r gorau gan chdi? Credu bydd e'n camer pretty pala oherwydd yn teimlo yn hyderus gyda. Wyt ti wedi nofio i ryw glwbiau eraill? Abertawe a Cymru nawr. A be yw'r freuddwyd i chdi felly? Mynd i Rio Olympaidd. Lle na ni gobeithio gweld chdi'n Rio felly?